detsember, mis tähendab seda, et me oleme oma vlogmassiga jõudnud 1/4 peale. Ma ei tea, kas on kurb või tore asi. Ma olen tänaliselt väga kurb sellepärast, et mulle juvedalt meeldib iga hommik ärgata üles ja vaadata erinevate inimeste vlogmasse. Nii et vähemalt seda veel kestab, ei ole hullu. Enne kui me hakkame tänast advendikalendrit lahti tegema, siis ma näitan teile aga oma uut pusa, millega ma nii rahul olen. See on eile siis, kui ma käisin Sportlandist mütsi ostmas, siis ma ostsin selle ka. See on selline off-white, mõnusa kõrge äärega, hästi pikk ja ülisossu ja mõnna nagu. Nii, aga lähme vaatame, mis me täna tegema peame. Ja mul on meeles, et me võtame täna vasakpoolse. Ja see on ka see, mille me võtame endaga täna roadtripile kaasa. Nii, ma võtan siit selle. Ja the moment of truth. Kingipokike, nii. Oppa, ma nägin juba, et siit tuleb epos. Tee täna oma jõulupuu alla üks ports nunnukaid selfisid ja postita need Instastorisse. Hea, et ma avasin selle enne, kui me roadtripile juba läksime, nii et Lillu, kas sa oled selfideks valmis? Kas me teeme kõige ilusamad selfid üldse? No see oli küll mega lihtne ülesanne. Nüüd on ainult vaja meile postitada. Selline ta siis tuli. Ja siis paneme your story. Enne kui me Sandra peale võtame, siis me lähme teeme kiire päkapiku tiiru, sest meil on paari päeva asjad vaja sussi sisse ette panna, nii et lähme võpama kiirelt kontorist läbi. Tere! Road trip! I'm so excited! Ühesõnaga me mõtlesime, et sellel kui me sõidame, siis eile vist tulid välja Eesti laulu need poolfinalistid. Nii et me kuulame nüüd üle ja anname siis oma hinded või mis me teeme, ütleme. Uus saade, mitte kruvib või kruvi, mis me peame, mingi nimed sellel mõtlema. Sõidab ei sõida, ei. Kütab ei küta. Klikib ei klikki. Ei klikki. Aga klikk on ka veel Delfi oma. Saab copyright igalt poolt. Ühesõnaga me ei tea veel, me mõtleme välja, siis kui see tunne tuleb, et see on see või too, siis äkki tuleb vaata. Et kes siis esimene artist on meil? Jüri Pootsman. Kas ma pean ütlema, et kes on järgmised ka või? Ei, Jüri Pootsman. Jüri Pootsman, magus melanhoolia. By the way, üldse mitte reklaamipaus, aga Jüri tuleb meile varsti podcasti. Eks siis B-First podcastist räägime singval. Nii. Peata aegele see lihtsalt olla mulle. Ma tean, mis on sõnad. Vaibi. See vaibib. Vaibib. See juba esimesest piidist vaibis. Las ma teen veel mõned pead. Uku suviste! Lucky one. Loodame Uku, et sa oled selle aastal. Võiame pöialt sulle. Wonder if it ever crossed your mind that what we had was really unbelievable. Mulle nagu Uku jubedalt meeldib, mulle meeldib ta tööeetika, mulle meeldib, kuidas ta nagu näeb vaeva ja tal on väga hea hääl, aga lihtsalt ei ole minu tüüpi muusika, eks just mulle ei vaibi. Kas üldiselt Uku muusika või see laul? Üldiselt ei ole lihtsalt päris minu teema. Ma olen ka sellega nõus, et ta on mega tööloom ja ma arvan, et Eestis ei ole väga palju muusikud, kes oleks nii palju pingutanud. Nii et Uku tubli, aga mind ka praegu hetkel, ütleme, et pani mõtlema, et huvitav, mis siit edasi tuleb, nii et ma arvan, ma kindlasti kuulan seda. Me kohe kuuleme, siis kui me selle ära teeme, siis me kuuleme kõik päriselt ka läbi. Järgmine laul, Rahel, Sunday Night, see on midagi meile. In 600 meters, at the roundabout, take the second exit. Aitäh! Poleks arvanud, et Rahel sellise osa selle laulu sisse paneb, aga... Okei, mulle reitselt vaibib, selle chiki hääl on lihtsalt nagu... Nii mõnus kuulata. Jaa, see tema eelmine laul oli ka väga hea. Good gracious, väga meeldis, väga välismaa. Minul vaibib, Rahel. Vaibib täiega. Järgmine artist, Koit Toome. We could have been beautiful. In 600 meters, at the roundabout, take the second exit. Koit on ka sama. See on vist mingi template või põhivaata, mida kasutatakse.
No one to blame here. How could we have known? Ma ei tea, praegu alguses oli nagu tore, aga ma ei saanud täpselt aru. Mulle ka sellised ballaadid otseselt ei vaibi, aga ma arvan, et see Eurovisiooni kontekstis võiks vaibida. Eks ma täitsa nagu kujutan teda ette, kuna ta on nagu nii kindel, et ta nagu neilib selle, ta kindlalt neiliks selle, siis ma juba kujutan ette Eurovisiooni laval nagu ilusasti klaveriga seda suurelt ja ägedalt, et... Ja kui Koit teeks veel seda ka? Järgmine esineja on Kadri Voorand lauluga Energy. Tal on nii Lady Gaga lähel praegu. Keda huvitab meie eksperta hinnang praegu sellel laulule ja kes tahab kvaliteetselt tagasi, et saada siis wow. Vaibib. Jah, vaibib. Järgmine esineja on Egert Milder lauluga Free Again. I don't remember the last time I was free as I feel now. Mina vaibin teiega. Mulle väga meeldib selline singer-songwriter-süsteem või stiil. Ma mäletan, kuidas ma nagu... Mis on selline sinilinnus? Mingi miljon aastat tagasi, kui tal oli veel bänd ja tege esines ja ta oli lihtsalt nagu eeslaul ja nagu ma nii fännesin ja nii rockisin igal konsertil kaasa. Ja nüüd, kui ta sooloartist on, siis nagu see jutusemise stiil on nagu muutunud veel eriti ägedaks. Nagu hästi muinas jutulina minu arust on muusik. Ma täpselt nagu visualiseerin ette juba mingit nagu filmi sinna taustale või nagu lugu on. Kuule, ma just ütlen, et päris nagu... Hea kraam on! Eesti laul, wait go! Palju nüüd on? 24 jõu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 veel. Teeme natuke kiiremini. Alabama Watchdog. Ütleme niimoodi, et ma paneks endale trenniplillisse selle küll. Tanja, Hurricane. Mulle juba meeldib see lugu, sellepärast, et selle eestikeelne nimi on. Kaju. Aga see, et ma olen saanud tulla kunagi Venemaal isegi päkki tantsida, nii et ta on mulle väga südamelähenen artist. Tanja, we love you. Sina vaibid. Jaa, sina vaibid. Vaatame, mis me selle lauluga teeme edasi. Nii, järgmine. Üks vanemikuid. Ma ei ole seda muusikat laulu muidugi kuulnud, aga Grammar Fun, Lost in Dance. Aga see lugu... See on täpselt sõige kruisikas. Ma küll ei kujuta teda päris hästi nagu laval suurelt ette, aga samas Kristel Aaslaid, she's gonna rock it nagu. Nii, kaks veel. Heaven's Not That Far Tonight, suured tüdrukud. Kas sulle meenutas see mingit laulu või? Lidutab või? Oota, ma mõtlen, mis see... Jaa, oota. Aga mis see... Nii, viimane laul. Helen Randmets, Nii kõrgele. Kuule, see ei ole viimane laul. Meil on veel pooled kuulata põhimõtteliselt. Ei ole. Siin listis võibolla ta on oma lemmikud äkki pannud, sest see on päris mitu, mida ma ei ole veel nagu... Okei. Mis peaks veel olema. Aga kuulame selle ära. Tavai. Helen Randmets. Sorry, mind ei vaibi. Jaa, ma kujutan ette, et ta on väga hea laulja, aga see muusikasrand võibolla ei ole meie stiililiselt. Aga kindlasti... Ei, aga ilusid poliitilisti... Ei, no Eestis on väga palju rahvast, kellele kindlasti väga meeldib siuke muusika, aga lihtsalt see ei ole meie kappab Tiino. Ikka ütub. Ja nagu koliks sisse, mitu päeva me siin oleme? Siin oleme. Ma ei tea, kas mul on reaalselt kõikimidest. Aga no võtame ikka kõik kaasa, no kõik võtame kaasa. Me siis otsustasime tulla Maidla Natureville, või? Jah. Teha natukene, oota, meeste kohta öeldakse, et nad teevad bromance, mis meil on siis nagu chickamance, chickamance teeme. Kui pole antki teada, mis oleks hea sõna selle kohta öelda, et kui kaks teha chicki lähevad... Kuule jumala, chickamance! Nii, me pakime ennast lahti ja siis ma näitan teile ka, mis siin on. See vlog on lihtsalt Sandra vlog, nagu mitte minu vlog enam. Eks siis lõkkeme, siis ta hakkab tegutsema, paneme... Vaadake nüüd, maalaps teeb tuld.
kus juures ma pean ütlema, et siis kui ma pisikene olin, siis ma kartsin paaniliselt tuld ja tule tegemist. Siis mu vana ise käskis mul alati panna puid nagu sinna kaminasse, et ma harjuksin ära. Et hirmud on ületamiseks. See video, see ei mängi välja. No aga siis postitad uuesti. Aga see olin mina see, kes olin nii, et öeldi, et siin ei ole väga head wifi'd. Väga hea, meil ei olegi seda vaja. Okei, öösel on siin ka täiega ilus. Praegu on null valgust, aga Sonni saab suht hästi hakkama, nii et me lähme Sandraga toidujahile. Ehk siis Raplasse kogele sushi järgi. Ja selle jaoks me peame seiklema mööda metsa sõike 400 meetrit. Aga see on... Valgete tossudega, palun ära unusta seda märki. Nagu reaalselt. Meilis oli suurelt kirjas, et tulge kummikutega ja siis neiu tuleb. Oma parimate Nike tossudega. Aga lihtsalt elu on liiga lühike, et neid hoida kapis. Kui te olete Raplas, siis sushi mushi nagu täitsa pekkis. Kui toredad! Nagu me võtsin, mitte miski siin videos ei ole sponsord, aga nagu nii toredad olid nad. Ma ei saa üle, minu arvates nagu maskiga ringi käia, see on ikka nagu me läksime lihtsalt nagu väga stiilsed rööblid. Väga stiilsed rööblid. Beginning workout. Tänane jooks on meil siis natukene varem, selle jaoks, et ma saaksin minna ilusesti. Pärast mõnnatada süüa sushit ja nautida head klaasikest veini. Okei, see seal metsas jooksmine, maks konkreetselt vastu seda kändu praegu jooksun, on paras väljakutse, sest sa ei ole päris kindel, kuhu sa jooksed. Aga lähme teeme jooks ära ja siis hüppame siit teenindusmajast läbi ja võtame meile küttepuid juurde. Nii et 10 minutit veel minna ja oi, siin on keit. Tavai! Jooks on teetud, mis tähendab seda, et on aeg mõnnatada. Mu work wifi valmistas ette, jahe vein, sushi ootab, lõkke on tulel, jõululaulud käivad. Super töö! It is time! Ja on aeg pakkida tänane Vlogmassi episood kokku, kell on küll alles 8, aga me oleme Sandraga nii vanad inimesed, et me valmistume magama minema. Nii et tänase vlogi lõppu üks mõtted ära ka ja see pärineb siis minu 15 minutiliselt jooksult siin metsa vahel, ehk siis, et tihti peale me mõtleme asjad hirmsamaks, kui nad on. Ja nii ma jätangi selle siia. Tõustuda. Ja puhkus on tugevatele!